Hits 100. Oyentes, a continuación 100.9 Hits 100 ta presenta entrevista di dia pa awe y awe nos entrevista ta cu ITP Caribbean su director, señor Danilo Werleman. Uh, Danilo, bon dia, bon bini. Bon dia, danki pa espacio. Y na prome lugar, pabien cu certificacion di ISO, nos a comprende cu bosonan a ricibi. Eh, pabien. Sí, masha danki. Sí, danki pa espacio un bes mas. En berdad, um, pa, pa casi dos aña nos ta den e, trans, e, e trayectoria ei di pa nos certifica nos mes como ISO certificering 27001. Y um, pa esunnan cu sa kico ISO ta, e ta um, International Standard for Organization. Nou, no bo ta standardisa bo mes con bo ta traha den e caso aki, e 27001 ta standardisa bo den sistemanan di IT, cu bo ta haci bo trabounan corecto y claramente cu bo ta wordo controla cada aña door di e certificacion aki cu bo trabounan, cu bo haci bo clientenan ta na standardnan internacional. Pa personanan cu ta den e mundo di informacion, seguridad, Kiko e sertifikashon aki lo bai hasi pa ITP Caribbean? Bon, e ta mas no unicamente pa ITP Caribbean, pero tambe pa nos clientenan. Um, claramente nos tin... Y tambe, correcto. Sí, sí, nos tin hopi clientenan na Aruba cu, um, claro, ta confia den nos trabou. Actualmente, hunto cu e ISO standaardisatio aki na unda cu ta un parti di standaardisacion di compania cu ta nos ta wordo controla cu nos trabou tambe ta corectamente haci. Ta duna eigenlijk e satisfaccion na e cliente cu nan ta sigura nan mes cu nos trabounan ta na standaardnan mas alto na Aruba. Oh, tremendo. Pa logra un ISO certification, loke bo ta menciona e 27001 aki, kico mester a sosode den ITP, bo staff, bo personal? Bon, el a cuminsa cu maya mas cabey blanco, pero djenanan tambe nos a, no, nos staff um, e tata un claramente un na comienzo un shock y poco poco e ta bira un parti di bo procesonan di trabou. Ke men p'e staff tata un parti tambe di relearning, um, claramente den IT constantemente cosnan ta cambia. Ke men constantemente nos um, empleadonan mester haci cierto certificacionnan adicional Pa ta asina standarisá den e prosesonan kon nos ta traha pa nos pa nos klientenan. I esei ta hasi ku e ta un proseso di dos aña largu. E ta basta largu, basta intenso, pero nos ta inkreiblemente kontento ku nos por tin e sertifikashon aki i duna e seguridat na nos klientenan. No únikamente klientenan na Aruba, tambe klientenan djafó ku nos tin i pa nos klientenan ku tambe ta komuniká ku Otro organisashonnan pafó di Aruba ku tambe ta eksihí bo na dado momento, ey, bo ta sertifiká si òf no, pa nos por komuniká ku bo. Ya, korekto. Papiando di personal, kon esei ta na Aruba? E awor aki mi tin, nos tin hopi mayornan skuchando e programa, tambe Hóbennan ku ta den universidat, ITP Caribbean ta ofresé un oportunidat pa nos talentonan aki na Aruba ku tin gana di studia IT pa traha akinan. Boso tin espasio, boso tin oportunidat pa nan pa bosnan tin idea di krese un poko mas? Bon, di di e ultimo añanan nos a krese hopi. Pa pa duna un tiki konteksto kiko ITP ta, ITP ta un kompania ya establesí otro aña pa 30 aña na Aruba. Nos tin en total actualmente di 34 trahador, no únicamente na Aruba, pero tambe afó nos tin trahador ku ta traha spesífikamente pa nos klientenan na Aruba. Nos tin kuater business unit, dis pa duna un tiki di informashon ku nos ta hasi network services, nos ta hasi development in-house, nos ta hasi ICT health, ke men tur lokual tin di ber ku komunikashonnan den den kon ta bisa pa pa lokual ta e komunikashon di hospital ku laboratorio enzovoorts. I tambe nos tin un parti di consultancy ku ta yuda nos klientenan kiko ta e mihó paketenan pa kumpra enzovoorts. I. Mane pa kabi puntra, e ta hopi difícil pa haya trahadónan, específicamente pa cierto trabounan ku comenzá den IT. Ke men nos ta masha contento di a wak ku skolnan na Aruba kuminsá ku programanan un tiki mas intenso na unda ku nos por haya e oportunidat di kuminsá haya muchanan for di skol ku a kaba ku un IT opleiding ku nan por drenta i den fasenan ku nos krese den e departamento di IT. Mane bo sa den IT kosnan ta kambia rápido. Ke men di bo mester di sigura nos ainda nos mester di hopi trado. Si. Change management ta bira, meneer bo ta menciona algo hopi esencial den boso compania? Change management ta un di e partinan mas importante di ISO certificering, pasobra kada bes ku bo hasi un kambio pa un kliente i sigur ku bo ke tin un backlog kiko a pasa, kon el a bai i si el a wordo e si e resultado ta korekto. Change management parti masha importante mes den nos procesonan di tur dia. Yeah. Mi ta tuma nota ku den revistanan di negoshi manera Harvard Business Review i otronan Forbes nan ta papia ku e tin kambionan ta sosodé, pero e kambionan ta sosodé rápido tambe, lihé. Nos ta biba den un époka ku nan ta yama VUCA, ku hopi volatility, uncertainty i ambiguity tambe, es desir, dado momento ku bo ta yaba ku kambio ta sosodé rápido, pero bo tin ku bo tin ku bai kuné pa bo por perkurá pa, den e kaso aki di boso, protehá boso klientenan tambe di e kambionan aki ku tambe ta tuma lugá ku ta hasi sierto aspektonan bira vulnerabel. Korekto. I p'esei e change management asina importante. Nos komo ITB tambe a invester masha hopi, no unikamente tempu, pero tambe invershon grandi na sistemanan ku ta yuda nos hasi e change management ei pa nos empleadonan muchu mas fásil. Tin sierto di nan asta e palabra bunito ku nos tin pa último añanan, AI ta wòrdu usá. AI ta un produkto ku ta hopi aña kaba ta dis awor ke ta un tiki mas konosí. Pero nos ta usa e sistemanan tambe pasobra, bèrdat, e ta hopi volatile, sistemanan ta kambia hopi lihé, e atakenan djafó ta hopi, hopi, mi por bisa ku e atakenan djafó tin ora ta ta sorpresá bo kon kon sabí nan ta i kon nan ta sinta pensa kon pa bin ku atakenan asina interesante ku ta duna nos doli kabes, pero nos ta nos ta trahando kuné, esei ta bai bon. Algun dia pasá mi a pas'é ku no solamente OpenAI ChatGPT a nota ku Un di nan agentenan a ataká nan propio klientenan, pero e otro kompania Anthropic tambe a atmití ora ku nan a bai den retrospect, bai wak patras den nan historia i a sosodé tres kaso kaminda nan agentenan tambe a ataká, insistí ta subi internet i ataká debilidatnan di klientenan den stress testnan ku a kuminsá a tuma lugá. Kiko esei ta bisa bo? Atrobe, nos ta bin bek na e parti ku AI ta konfiabel. AI ta konfiabel, si. Klaramente si bo wak un ChatGPT, un Anthropic, na unda ku miyones di persona rònt mundu ta usa e plataforma ei, bo no tin, bo no tin otro, no tin otro manera ku nan no lo wòrdu ataká i nan lo tin e problemanan aki. I p'esei tambe bo tin ku keda bai ku e kambionan konstantemente ku tin den den IT. Na unda ku bo tin ku sigui konstantemente ta pará kla i train bo mes pa e kasonan aki. Ya. Na Aruba resientemente tabata tin kasonan di atake. Mi ta kòrda seis luna pasá mi a tende di un kompania ku a wòrdu ataká aki na Aruba. Pero kon e atakenan ta riba nos kompanianan? Djafó. Dus atake djafó riba. Dus tin biaha atake ta originá akinan mes tambe, pero. Sí, sí, sí. Bon, wak, mane anos komo ITP Caribbean um, uh, i mi ta, mi ke enfoká riba e pay di partner di nos, um, nos ta klaramente, nos ta zorg pa den bo kura tur kos ta safe, nos ta zorg pa den bo kura tur kos ta traha korekto, pero lo ora nos bai na cyber security, nos tin nos partnersnan na Aruba, nos tin un bon partner na Aruba, nos ta traha kunele. Ku ta zòrg pa esaki pa nos klientenan i nos tin konstantemente komunikashon ku nan i sí bèrdat e atakenan na Aruba ta mas di lokual nos ta kere i lamentablemente sí nos tin sierto kompanianan ku a wòrdu ataká vigorosamente i pero danki danki Dios te awoki e ta e ta mustra ku ounke e atakenan ta a wòrdu hasi danki na nos partnernan esei ta yuda ku nan ta bon protegí tòg. Kompanianan grandi so mester buska protekshon pa nan sistema, kompanianan mediano, nos tin hopi kompania mediano, chikito tambe. Kiko bo persona como director di ITP Caribbean lo kier bisa nan awor aki cu bosonan ta certifica con con importante ta pa bo seguridad? No, e ta importante pa sa cu e persona cu ta traha riba bo sistemanan y hopi bes bo no por haya un persona so pa traha riba bo sistemanan. Tin ora bo mester di por ta bo tin un un IT'er in house pero por ta bo por usa tambe un compania manera anos dis pa bi conta cu anos tambe por haciele. Na unda ku nos ta un partner pa hasi sierto trabounan den bo sistemanan, na unda ku bo ta sigurá bo mes ku bo sistemanan ta korektamente instalá i korektamente monitoriá. Parti di nos ku nos tin tambe den ITP ta den un di nos business unitsnan, nos ta yuda tambe e kliente ku un produkto ku yama Know Before pa train e persona ku ta tras di e scherm ei ku tambe ta klik i ta wak un email ku ta bisando bijvoorbeeld Ey, tende ki web ta bisando kinan ku bo tin ku paga 2000 florin. Claramente un algo asina ta spanta bo. Di bia bo ta bai habri e, e PDF ey y bo wordo eigenlijk bai un malware den bo sistema of bo wordo gehackt. Yeah. So nos ta train e, no unicamente zorg pa bo sistemanan ta bon ekipa, bon instala, pero tambe nos ta zorg pa e, e persona tras di e, e, esun ku ta primi e klik ei, Ja. tambe ta getrain. Ja. Esei tambe ta un parti di, di E consciente di menasanan ku tin wendia. Claro, ta meskos bo ta kore un bais. Prome bia bo kore bais por tin chèns bo dal abo, pero mientras bo ta train bo mes, mientras bo ta train bo mente, bo ta kondisioneer bo mes pa wak e konan aki, bo ta bo ta zorg pa bo sa e atakenan aki bo por minimalisá nan. Ja. Nos a tuma un break aki rato nos ta bek. Preguntanan di oyente ta bon bini na 594 2400. ITP Caribbean awor aki a wordo certifica ISO IEC 27001. Importante, esaki ta un di e sertifikadonan, sertifikashonnan mas halto pa loke ta trata organisashonnan i kompanianan di seguridat pa perkurá pa nos seguridat online. Bo ta pasa trabou pa baha peso of mantene bo nivel di suco balansa? Nature's Discount tin e solucion cu bo tin mester. Berberine di Solar Ray ta un suplemento natural cu ta yuda pa un miho digestion. Tambe berberine ta boost bo metabolismo, yuda pa baha peso y balansa e nivel di sucu. Berberine di marca Solar Ray ta obtenible na Nature's Discount situa na Sabaneta, Seru Blanco y Palm Beach. Nature's Discount, bo kas di nutrishon, ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho or i mei di mainta pa seis or djatardi non-stop i ta kla pa sirbi bo. Bishita Nature's Discount i buska bo Berberine di Solar Ray awe mes. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Set bo berdura menta trempan Bin bek anochi pa dal un pizza Prome mi bai dos cookie pa hiba Awoki na Subway Fresh every day I eating with Subway Bin Subway Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Haciendo un acto chikito, bo ta contribui na un efecto grandi. Dor di basha afo tur awa cu ta keda para innecesariamente, abo tambe ta yuda preveni malesnan transmiti pa sangura, manera Zika, dengue y chikungunya. Yuda abo tambe cu un accion chikito y contribui na un efecto grandi. Oyentes, continuando cu nos entrevista di dia pa awe cu señor Danilo Werleman, director di ITP Caribbean, un compania cu ta funcionando exitosamente pa decadas aki na Aruba y den Caribe. Señor Werleman, cuanto compania na Aruba cu ta den boso ramo di IT ta certifica ISO? Um, si mi no ta ekivoká, nos tin na Aruba tres kompania ku ta sertifiká. Um, i, i, um, um, don't quote me completely on that, pero si mi no ta tres ku ta sertifiká komo ISO 27001. I e ta e sertifikashon aki ta algo ku bo lo rekomendá kualke otro kompania unless ami ke men fuera ku nan ta kompetidor di bo, pero ban pone otro kompanianan na Aruba ku no ta den IT. Dikon ta importante pa subi bo nivel i pa bo yega ISO? Kiko nan lo mester hasi? Oh my God, hopi trabou. Pero si, a ISO certificering ta hopi importante i esei ta un pakiko tambe a nos a a sòrg pa nos ta sertifiká. Pasobra hopi di nos klientenan tin tin sistemanan hopi grandi i esunnan ku ta traha riba bo sistema bo ke ta sigur ku i bo ke duna e siguransa tambe di nos parti ora Ku ora bo ta traha e sistemanan bo ta bo ta sertifiká. E ta e ta un sertifikashon hopi importante. Klaramente e kompanianan ku por i tin e e e e tin pa hasiele lo ta fantástiko. E kompanianan ku no por klaramente semper por yama nos pa nos por yuda nan ku esei. Oké. Nos ta bai pa preguntanan di oyentenan aki na shen punto nuebe ariba e tema awe. Skucha aki. Ah, bon. Na unda por tuma contacto cu ITP Caribbean? Bon, claramente um, um, nos ta riba website, Facebook, no bota nos tu caminda, pero claramente bo por llama nos tambe, no olvida el telefon ainda ta algo usable hoy en día, que men di na bo bay nos na 582 4499, pero claramente nos na online www um, um, itp um, international.com Of si bo pone itpcaribbean.com bo ta haya nos sigur e riba nos tin tur nos um, business unit bo por precies kiko nos ta hasi, kiko te e ofertanan ku nos tin i of pasa serka nos. Nos ta na Kaya Betico Cruz 200, uh, seta e, e, e building bieu di, di cable TV, mi ta kere esun ku kòrda cable Oh, TV. einan bo sa ta. Einan Ja, ja, nos ta bra, hoy en bra. dia, si nos, nos a Tremendo. muda, nos a muda aña pasá pa einan. Uh, un oficina mucho mas grandi y tambe mas amplio, nos, nos por duna e cliente e mihor servicio claramente djinan. Tremendo. Aldrich, good morning. In the past, a large local internet provider told my company that they are not responsible for phishing emails or other viruses that you receive by email. Do you agree and how can ITP help with such attacks? Thank you for the question. Yes, the internet is just a, a, a road, a way where all information passes through one system to another. Yes, we ITP do do help companies into setting up your your firewall. Actually, what you, what you need in the company that actually promotes and helps that the phishings that are coming in are monitored. Unfortunately, today it is moving so fast that you need also to train your people to understand what is phishing, what kind of email did I receive, is that email indeed an email from the correct person that I need. So that's also part of the training of your people, but also yes, your system needs to be well equipped as well. Ok. Otro pregunta. Tecnologia, perdon, tecnologia ta avansa lihe y e habilidad di no solamente usa AI como un herment den cloud ta posibel, pero tambe como un herment offline ariba un hende su propio computer. Con certificacion di ISO ta yuda den un mundo unda AI como un herment y un forma di atake ta asina comun. Si. AI ta yuda nos claramente, nos tambe ta usa AI, pero atrobe e ta great pregunta, paso e ta un tool. Bo no por expect cu AI ta bay hasi tur cos pa bo, no ta bay cushina e webo pa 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 e tambe yuda bo come. Kemen si, berdad. AI actualmente cu nos ta usando, nos tur na Aruba cu usando ta in the cloud, ta otro caminda cu no ta actually situa na Aruba. Mi sa cu tin proceso nan cu ta canando aki na Aruba, tin un sistema AI cu ta pa Aruba so situa na Aruba, na unda cu bo ta dek bo mes cu e informacion cu bo ta feed AI no ta gewoon benta in de ether, cu bo ta feed AI cu ta eigenlijk afgebakken serka nos na Aruba, cu bo por usa e sistema y bo ta sigur cu bo informacion, mas importante, ta bon sigura. Ok. Otro permiti para cu oyente nan ta manera skerp riba tema. Hopi hende, hopi hende ta bon informa na Aruba. E siguiente, hoy en dia e empleado nan ta hopi riba social media, Aldrich. Na mi compania esey tambe ta e caso. Mi no por stop nan tur biaha, no sin cierto rato cu ta permiti. Durante ora di trabou toch esaki ta sosode hopi. Kico ITP Caribbean ta recomenda? Well, nos ta tiki den HR, si, no? Pero claramente pa cada compania ta diferente, pa duna un caso specifico. Nos tin cliente nan cu un bes nan entrada nan ta traha den bo ta duna acceso di wifi, of course. Y na cierto cliente nan ta eigenlijk blok esaki completamente. Ta bon pa nan bay riba social media riba nan mesun aparato, no? Correcto, semper social media riba mesun aparato nan, bo ta sigura bo mes cu na dado momento via social media tambe bo ta haya phishing, tambe bo ta haya cierto informacion cu bo ta habri y inafortunadamente ta drenta den bo netwerk. Bo no kier esey, bo no kier esey, kemen hopi biaha e compania specifico mi ta menciona na empleado nan por usa wifi, pero e sistema nan aki, bijvoorbeeld un YouTube cu ta usa hopi bandbreedte of por ta un Facebook cu por ta bo por download nan cos no, no apto pa bo wona of pa apto pa e sistema, bo por block nan, bo por block nan. Claro, lo cual nunca bo no por haci, bo no por stop un hende di wak riba su telefon y usa su mesun sistema di telefon pa wak online. Yeah. Ta algo parti di HR con bo ta handle internamente. Ok. Asina, otro pregunta. Bon dia, señor Cruz. Na Corsou nos por scucha con grandi game gambling ta na momento nan aki. Esaki por ta risico pa compania nan aki na Aruba tambe, persona nan cu ta bay usa nan e aparato nan di compania pa gamble? Si, atrobe, esey ta un bunita pregunta. Si, awor cu e caso ta andando. E caso ta andando, si. Bon, e diferencia di Corsou cu Aruba ta nos no ta host nada di gambling na Aruba. Na Corsou nan ta host gambling. Kemen di na e ta riba cierto servers na Corsou. Pero claramente gambling tin di haber cu bo ta subi online, bo ta riba internet, kemen di bo ta bo por haya e aanvraag pa habri un cualkier cos, e por ta un Habri un documento, account, ja. Habri un account, bo tin cu verifica cu cierto informacion cu eigenlijk bo no kier verifica cu ne. Nan ta puntra bo ken bo a nace, nan ta puntra bo diferente pregunta nan pa nan por fish bo mañana despues. Kemen si, cada bes cu bo ta online, bo mester para keto un rato, prome bo duna informacion, pakico nan ta puntra bo informacion, ne? Ja. Seca mi na telefon nan yama mi dos hende den un siman pidi mi pa nan ta interesa den mi como nan tende mi ta exitoso empresario, anto nan ke haya un tiki placa pa inverti. Kico esey ta? Ki es esaki ta offline, pero ta na telefon si. Si, Ba bo sa tende di esaki? Si. A manera mi a menciona awor, nos a duna training nan di KnowBe4, cu ta yuda bo cu pa bo. pa bo konsientisá bo mes, bo ta condition bo mes pa e preguntanan aki i si ta bèrdat. E e nòmber spesífiko pasobra mi no ta eksperto den den e kaso. P'esei mi tin p'esei mi tin mi managernan ku por splika un tsaki un tiki mas anytime nan por yuda ku esei. Si e ta un parti tambe di na unda ku nan ta sikológikamente puntra bo sierto preguntanan ku bo tin gana di kontestá i i nan ta trese bo den e punto na unda ku bo ta kontestá e preguntanan korekto, duna nan e informashon korekto ku mañana nan por Purba di, bijvoorbeeld, drenta den bo sistemanan, hera bo sistema bancarionan mes. Nan a keda puntra pa mi number di telefon. Sí, sí. Despues email. Despues di wanta, wanta, wanta. No, bo, nan ke gaba bo, nan ke hasi. Despues nan ta bisa pidi bo tur informacion. Mi mester a manera bai na malo ku e persona. Mi di tende, te aki, ayo. Sí, sí, No, sí. no por. Sí, psicologicamente nan ta traha riba un momento pa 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 yuda bo facilita nan informacion. Pero esei nos por claramente semper nos por hasi un Ay, te siguiente. pica riba por te quiere Sí, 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 sí. Okay. Bon, nos no te quiere tur cos, no, pero nos por yuda e cliente si te quiere su mes tambe. Ok, masha bon. Algo mas ku bo ke añadi, Danilo? No, bon, um, masha danki pa e espacio, claro. Um, uh, nos di ITP ta um, um, sumamente contento con nos, con um, nos ta bayendo na Aruba. Pa, pa es motivo ei mes ku nos ta creciendo asina hopi, nos ta certifica nos mes pa asina sigurá nos klientenan i futuro klientenan ku nos ta sigurá ku nos trabounan ta standardnan mas altu na Aruba. Mi ta invitá e pueblo i komersio di Aruba bo sa subi riba nos website wak un rato kon nos por yuda bo i klaramente bo por manda nos un email òf yama nos, nos ta kinanan sigur pa duna e mihó servisio na Aruba. Tin dos pregunta ku a drenta ultimo aki Daniel si nos por handle nan. There is an ongoing dispute as to who should monitor who within a company and how this relate to privacy laws. What does what is the opinion of ITP? Y e persona ta comparti papiamento pa tur hende bo por contesta na papiamento. Thank you for the question. Sí, korekto. Tin diferente maneranan kon bo ta verifiká bo mes ku ku bo sistemanan ta volgens e leinan. Aktualmente ainda Aruba no tin un AVG, no tin un GDPR kual ta leinan ku ta stipulá kon bo ta usa informashon di hendenan. Klaro, nos ta standarisá nos mes ku nos ta usa e standaardnan, ounke nan no ta aktualmente na Aruba. Na Aruba nos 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 standarisashon, nos nos lei òf nos landsverordening pa ku esei ta hopi antikuá ainda. Mi ta sigur ku Land Aruba ta bezig ku esei kaba pa wak e kambionan ku mester. Pero nos ta standarisá nos mes riba leinan europeo, AVG, GDPR, ku informashonnan asina ta wòrdu klaramente bon wardá na un kaminda so, one source of truth, ku no únikamente bo no ta kalke hende por yega na djele. Ku sierto informashonnan so bo por haya, no tur. Ok, tin otro. Ok, bisa mi ex jefe ku ami a bisa ku e lokual bo a puntra ta social engineering. Masha danki. Bo ta ina bo ta empleadonan semper te pa, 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 eh, pa yuda bo ku e pregunta ni. Sí, sí. Is a psychological manipulation technique used by cyber criminals to trick people into revealing sensitive information or performing actions that compromise security. Instead of exploiting technical software vulnerabilities, attackers exploit human behavior such as trust, fear, urgency, or curiosity. It's incredible how smart they are. They are very smart. They attack the person directly, meaning that they are very well um, psychologically trained how to get information from people. So yes, uh, it's it's incredible how smart they are and how smart they are attacking us. Yes. Important question is how to protect yourself from AI. Un oyente ta manda aki, anto. Great question. Uh, I, I think that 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 the, the correct answer is educate yourself. Educate yourself before you use it. Ja, oké. Wel, esei ta un trend awor aki, hè? I um, AI ta drentando, e ta causando un revolucion, hè? Pero si nos no recapacita, bo no capacita, si bo no compania escuchando awor aki, no bo no capacita bo staff, training, ku loke bosonan ta ofrece, em, hopi fácil nan por kai den trampa. Sí, korekto. I p'esei anos tambe ta, esei ta presis lokual nos ta hasi. Nos ta kapasitá nos, nos hendenan pa asina yuda kapasitá e kompanianan aki. I importante i parti bunita di e pregunta di AI, wak AI no t'ei awoki, e t'ei pa djes piku aña kaba. E ta algu, e ta un trend klaramente ku awoki a bira. I mesun, mesun kos ku revolushon di outo, bo sa mi ta, esei ta un parti di, di, di añanan ku mi a hasi. Outo tambe revolushoná den masha tiki tempu, den, den shen aña. Nos ta wak awoki ku teknologia no ta den shen aña, nos ta papiando den añasnan. Mañan, mañan kaba tin kambionan inkreiblemente grandi ke men bo tin ku kapasitá bo mes, bo tin ku train bo mes, bo mester sa ku kiko bo mester tool bo mes den bo mente kiko bo ta usa, kiko ki sorto di sistemanan bo ta usando i sigur awe en dia AI it's moving very fast. Ya, i nos tambe tin ku keda up to date i nos ta kontento ku ITP Caribbean a keda up to date y awor aki a haya su certificacion di ISO. Masha pabien Danilo y exito cu ITP. Masha danki, pasa bon dia. Tabata señor Danilo Werleman, director di ITP Caribbean awe hunto cu nos papiando di IT, papiando di e mundo tecnologico y tur e riesgonan tambe cu tin, pero tambe con ITP por proteha cada un di nos companianan aki na Aruba. I si bo famia tin talento den IT, boso por sa i ta bon pa hóbennan sa esnan ku ta studiando ITP Caribbean por ta un bon oportunidat pa bo yu, pa kualkier hóben tambe bin traha, dus studia avansá i bin traha den un organisashon i kompania manera ITP Caribbean. Danki pa skucha nos.